Hamren Branch Secretary Rasai Hem ke alona panchot puloting hab check si kemeji KSA Hamren Head Branch ame Timothy Rong Thipen Japon se Hamren Branch Secretary Rasai Hem along Chokamar Mate Joint Secretary Michael Timung alang li sai Hem along kawepen dipu kachedonang weralam the KSA ame Timothy Rong pipen than pachini pong Pinpur me kedam tang surihindra kresir ke basengkan paipaya cheklo asamasi em phantame karbi lo charlia song pen Pinpur lotami pipajir ponlu lapen bang solong karbi anglong autonomous council phantame Hamren headquarter along branch secretary Rasai Hem pamisen pen Chokamar phan me thang asai pachiklem pameji aphan sikenang soralam jir pen toksi pipajir ponlu bonta upgrade kali se kedam tang ke long lapen ke claim long asona mungdo antaminon ke avil lablu lasirada phan ame ke palu chora sai claim clear puthot kaya son ke pedo pameji aphan si alang lituma hin pen ke chuningri pedo ponthu non ke lada council receive pen chenglok kaprega son sitame ke long je phana kisung do lasi bangso dimate branch secretary Rasai Hem kim tan pen thangnat ke long asaya we pulute ing hap check si ke meji puta ning ki pung pen ke ase ame Timothy Rong pia hin pen ning je pon Hamren perosta ming tinang ke palia birta Malong News Pini ni tum karbilo charlie song pen ladak Hamren branch secretary dalong nang kahumri nang ko kalam the la puson lo ya ladak Hamren arat puri lo west karbing long arat akisung penangan cetong nang lo athe bangke ladak branch secretariat po bangke la bitan stami ladak penangan kam bangke ke claim mune ke claim long lea asai si ong munak lo ke damtang 2019 nin kan same karbilo charlie song Hamren regional committee pen upgrade power to KC branch secretariat puisi armuchieng dut pen ladak pin pura logi pian stami dolo la pen thu bangke 2023 30 August ni karbilong Thomas Council pen pangdak pon lo bangke thom joint secretary deputy secretary ang para inut bangke secretary inut OSD Hamren tan committee long bangke thom secretary nang toy lo dak Hamren branch secretary long sitame hadak bangke order long ateng bangke penangana department la joint secretary pen kelang un abang hadak order ki pido goi fit tame 2023 30 August pen pinian samila dak bangke alang litum kewang penadak kam nang ke claim po bang litum Hamren arat hek bon long le lapen alang litum pen li jingkilong lo ake hai Michael Timung sar joint secretary sar alang li pen li over telephone pen jingkilong lo alang li panili arjulo nang litum phandak si worengang hoi mate nang litum duty nang ke tang pon lo pu birtan litum long lo social media long pan me cetak phuno lasi nang li phan nang chetong ye phanil tum batahini thom lo wang same nang chetong to that copy polo punili alang pen jingkilong lo same alang li nang nili phan lam thenang e woi bang la pulo neli hadak bang seta ladak ke claim jia kamawe wang ponang ni waret hemnar kok chonan berge litum wang ta kamawe delo athe hadak order long nang ki pi bang ke jume sen lo sta neli phan ISOP nang pi pe neli kwanang deng si kam claim un ma ke claim nang ni mala so bang neli phan nang pek pe no mat ke amas nili tum wang sta dak thangale akamawe delo ni nang dore thala laglo ladak di phuta me council nang tum ke non mat ke department long ajak in charge do bolang ladak si claim rong lo lasi lason pulote kagos long mate efo prepara long kam claim choda bangke chok chelo dak alang tum phan order ki pieteng pen dak kam ka pe claim una jak kong bangke karbiong Thomas Council pen pinang popus ni tum dak karbilo charlia song pen bangke chuning ri lo la pen ba demand lo athe ladak aprang bangke OSD hut bangke ladak ake kom nai sitame ladak councilor receivan gelong un chalan councilor channel long un la pen pitex ladak claim un contractor tum sistame lon la so power ka upgrade to joint secretary OSD pen joint secretary nang toy tu pen mangke dak councilor receive talong le delo la pen hala pitex tamila dak claim un edelo la pupulote la ke ka upgrade ma mate rada phan aning na paronga phan sina karmilong Thomas Council CM ke hai tamile la dak nang claim chot ma jong si rada phan make up na pilio kam chot pote la bangke thangale velo ladak thangale velo pulote a council bang hap check la tala lok check bang sikenang po pudam nang kiram tang kan hini thom samela dak bangke program hol sa auditorium hol son simancha komane arlenge the kar litang tum phan am hange the kar kithiar ni kachiki mu program se dak deng chot chot pute dak program hol ali ladak ke amen ki ir ke branch secretariat puke pulote la amen ki ir pen jitu dak kam ke claim bang kacheton thangna ta ve lasi un an ke prapen alang li tum bang Thomas secretary tum han dak nang toy pen mesen pen alang tumhan order ki pieteng
Tang litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.